Prezidente Repúblika halibur vizionáriu globál balun iha palestra prezidensiál ba datoluk kona-ba empreendedorizmu. Sesta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta realiza palestra prezidensiál datoluk iha tinan ne'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, ho tema empreendedorizmu, ne'ebé partisipa husi grupu estraordináriu pioneiru internasionál sira husi área negósiu, esplorasaun, ekolojia no lideransa umanitária, hodi inspira jerasaun foun timoroan sira ne'ebé hakarak halo mudansa liuhusi negósiu. Palestra ne'e ho objetivu atu desmistifika prosesu oinsá hahú negósiu foun, promove valór universál sira hanesan reziliénsia no foti risku, haburas ligasaun entre timoroan sira ne'ebé halo mudansa ho líder internasionál sira, hodi kuda kolaborasaun no mentorizasaun iha futuru. Liuliu sira ko'alia maka hanesan ne'e, ne'e ba sira, ida-idak tenke haree prioridade saida. Halo prioridade ida, fokus ba prioridade ne'e. Labele namkari halai bá, halai mai, para ó hetan susesu. Lideransa hanesan xave ida ba susesu. Kompañia boot ida, ka governu, ka, ne'e, rona, rona, rona. Ne'e inisiativa ida di'ak, ke primeira vez mak dada ba ema boot, boot, be mundu komérsiu, mundu indústria, mundu siénsia, esploradór internasionál, esploradór ne'ebé esplora rai, bá to'o Antártika, Ártika, buat sira-ne'e. I hahú ohin programa, kontinua orsida loraik, sira bá tiha ona Suai, bá to'o Same, ho aviaun. Portantu, sira kontente loos ho vizita ba rai sira-ne'e. Palestra prezidensiál ne'ebé inisia husi Xefe Estadu ne'e nu'udar inisiativa prinsipál ida ne'ebé dezeña atu estimula diskursu nasionál kona-ba asuntu krítiku ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Halibur líder pensamentu sira ne'ebé koñesidu iha mundu tomak mai Dili no fornese plataforma ida ba diálogu ne'ebé inspira, fahe prátika di'ak liu iha mundu, no fó kbiit ba sidadaun timoroan sira atu kontribui ba nasaun nia futuru ne'ebé prósperu. Ekipa kobertura, GMN.